Formation! Rechts und links! Um! Das Gewehr! Ab! Ehrenformation, richt euch! Das Gewehr, über! Achtung, präsentiert das Gewehr! Zur Meldung, Augen rechts! Herr Schirmer, ich melde, großer Zapfenstreich zu Ihren Ehren angetreten. Lassen Sie bitte ausführen. Augen rechts!